Табаны иитиигэ улахан хоромньуну бөрө оҥорор Аллайыаха улууһугар адьырҕаны бултааһын хаамытын туһунан биһиги корреспонденнарбыт. Күһүн алтынньы ый саҥатыгар ыстаада көһөр суолунан кыыл таба ааһан, дьиэ табатын ахсаана лаппа аччаабыта. Онно эбиитин кыыл табаны батыһан кэлбит бөрөлөр ыстаада кыстыыр сиригэр тохтообуттара. Онон кыстык кэмигэр күн тахсыбат буолбутун кэнниттэн адьырҕа кыыл табаны аймаабыт түгэннэрэ элбэх. Таба иитиитинэн дьарыктанар Илгэ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын бэрэссэдээтэлэ Айаал Тимофеев ыстааданы аймыыр бөрөлөрү бултааһыҥҥа Аллайыаха улууһун Нахатоведын Александр Трофимовы көрдөһөн, муус устар сэттэ күнүгэр Михаил Чикачеву кытта иккиэ буолан бөрөнү бултуу барбыттара. Айаннаабыт күннэригэр ыстаада турар Буукуйа үрэҕин таһыгар халлаан хараҥарыан иннинэ үөр бөрөнү суоллаан булан, эккирэтэн ситэн, 12 бөрөттөн түөрдүн бултаатылар. Бензина побольше было бы, еще бы настреляли бы. Ну, догнали бы остальных. От стада близко ходит. Да, от стада близко ходят. Ребята в стаде без ружья ходят. Опасно. Волки рядом. Не боятся. Брана не боятся. Председатель Илгэ бензини биэрбитэ. Аҕыйах баай бензини биэрбитэ. Бастаан договордаспыта миигин маны словесно. Ото словесно договордаан маны бензин биэрдэ. Ото ол кэнниттэн баран ыттыбыт. Ото бүтээр була аккасынан күүстүлэр. Төлүүр суох. Ити курдук. Бөрөлөр ыстаада аттыгар сылдьалларыттан, киһиттэн, бураан тыаһыттан куттамматтарыттан сылыктаатахха, дьиэ табатын тардарга, киһи таһыгар сылдьарга үөрэммиттэр. Ким да бултаспат, эккирэппэт буолан сэрэхтэрин да сүтэрбиттэр. Уматык, үп-ас көрөн ыстааданы аймыы сылдьар адьырҕалары салгыы бултааһыны тэрийиэххэ наада. Андрей Докторов, Владимир Копырин, Аллайыаха улууһа.